khlaijak nangmani panda. Panda o phaimanjak phaikha chini TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma. Bono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tei bo chini joto EM, ang khoroksa khoroksa khe bumung kholiya, tei opposition leader, chini MDC, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tinini o program chwng PowerPoint project naimani yagulo, chini haste gwnangwi chini, especially chini Tiprasa amchaio, bwswk jora effect wngwi tongkha, omo chwng silaimani yagulo chwng chini ADC haphang bwskang salo twma khaima, chini expert, doctor tongnairok bai, program khaiwi chwng teibo awareness campaign rokno bahai khe khailainai. Boni bagwi bwskango chwng lama naituk lainai tei yapri se lainai. Ang tini o jagao omono, simani bisingtwino chwng bahai khe kasulaimai, bono se chwng uansuk lainai hwnwi jotoni thani o koio. Tei to kok kwbang sanani hinkhe jorabo kwrwi hwnmani hai chwng tabok nailainai chini PowerPoint project ni bisingtwi bwswk chini omo hai kirima swngsa bemar chini Tiprasa, especially youth tongnairok, sikla sikli tongnairok, buchiya tongmarok chini bobisot, bahai wngwi thangnai. Belai kirima swngsa je simani mote. Hinkhe omono chwng bahai khe kasunani nang, tei twmani kasunani nang, omo to jotono sai manjago, oro phai tongnairok to jotono sai manjak. Chini omo daitto, chwng omono kasuwani chini poja mankha. O poja no chwng tabok bahai khe, twiwi thanglainai, obo chwng uansuk lainai. Aswkno jotono hambai.